Ял ҫыннин ҫуллахи ҫанталӑкпа усӑ курса выльӑх валли апат хатӗрлесе хӑвармалла. Елчӗк тӑрӑхӗнчи 3 яла пӗрлештерекен «Комбайн» пӗрлешӳ пин ытла пуҫ выльӑх тытса тӑнӑ май вӑл сахал мар кирлӗ. Халӗ нумай ҫул ӳсекен курӑкран сенаж хываҫҫӗ. «Комбайн» пӗрлешӗвӗн 3 пине яхӑн ҫӗр. Нумай ҫул ӳсекен курӑкӑн пӗр пайне утта янӑ. Халӗ сенаж хываҫҫӗ. Ӗҫе ирхи сывлӑмпах тухаҫҫӗ. Каҫчен курӑкӑн типшӗрмелле. Вӑй-халӗсем ҫитеҫҫӗ, майӗпен ҫӳретпӗр. Ирхине улттӑра пуҫлатпӑр, каҫхине ҫиччӗччен, саккӑрччен ӗҫлетпӗр. Техники аван, лайӑх ҫӳреме, ӗҫлеме кӑмӑллӑ. Кӑмӑллӑ ӗҫлеме лайӑх, питӗ пӑчӑ мар, кондиционерпа, питӗ настроенипе. Аван. Типнӗ люцернӑна комбайн вӗтетнӗ хыҫҫӑн шӑтӑка хумалла. Кашни ӗҫӗн вӑхӑчӗ пур. Люцерна чечеке лариччен сенажа хумалла. Нӳрӗклӗхе 50-60 процента ҫитсен вӗтетсе пусармалла. Ҫавӑнпа та кашни ӗҫчен яваплӑха туйса вӑй хурать. 20 единица техника ӗҫлет. Утӑ лаптӑкӗсем, ҫавӑн пекех сенаж лаптӑкӗсем пирӗн люцерна лаптӑкӗсем, нумай ҫул ӳсекен курӑк. 800 гектара яхӑн. Хальхи вӑхӑтра эпир ҫуррине ӗнтӗ эпир пуҫтарса кӗртме пултарнӑ, ҫурри ытларах. Ҫак иртнӗ вырсарникун пулнӑ ҫумӑрсене пула эпир пӗр-икӗ кун тӑхтарӑмӑр. Лайӑх ҫумӑр пулчӗ. Вӗтетнӗ курӑка пусармалла, унсӑрӑн сывлӑш кӗрет. Кунта йывӑр тиевлӗ тракторсем пулӑшаҫҫӗ. Технологие ҫирӗп пӑхӑнсан ҫеҫ апат пахалӑхлӑ пулӗ, теҫҫӗ кунта вӑй хуракансем. Хӗллехи вӑхӑтра вара сенаж выльӑхшӑн усӑллӑ. 1150 пуҫ выльӑхран кунта 300 пуҫ ытла сӑвӑнакан ӗне тата 20 пуҫ лаша. Ҫавӑнпа та апат-ҫимӗҫе ҫителӗклӗ ҫеҫ мар, саппаспа та хатӗрлесе хума тӑрӑшмалла. Паянхи кун тӗлне иккӗмӗш ямӑ сенаж нумай ҫул ӳсекен курӑксене хуратпӑр. Пӗр ямӑ 1500 тонна 5 кун хушшинче хурса пӗтертӗмӗр. Третий бригадӑра тетпӗр ӗнтӗ. Халь иккӗмӗш яма пуҫларӑмӑр паян. Кунта ӗнтӗ тоже 1500 тонна сенаж хумалла пирӗн 5 кун хушшинче. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан курӑк ҫулса хатӗрлессипе кӑҫал хуҫалӑхсем тухӑҫлӑрах ӗҫлеҫҫӗ. Республикипе 270 пин тонна сенаж пуҫтарса хатӗрлемелле. Ку енӗпе паян республикӑра 13 район тимлет. Хальлӗхе 35 пин тонна яхӑн вӗтетсе кӗртнӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Игорь Зверев.